Esta gente está en Playa Costa del Sol, amigos, disfrutando de una noche espectacular. No he podido hacer en vivo de mi canal porque no... Esta es la Alondra. Marisol y Joselito. Ya pasó, ya estuvo. El problema es por el humo. Esta mujer que va ahí, vieron pasar ahí, es la youtuber salvadoreña. Ahorita va para allá. Después va a voltear para acá. Vamos, Londra, vamos, Londra. ¡Ay! Ya voy bastante volado, a ver qué. Ay, miren, ven una espina, ¿vio? Ay, es una espina, aquí hay. Ay, que hay bastante. Venite para acá, ay, hermano, hay bastante espina. ¿Algún cadáver de un pescado había ahí? Ya no, calla. Joselito ahorita está con todo, constante. Hermana, no te vas a espinar. Este es un clavo, allá abajo. Vaya, Ahorita el clavo, que te decimos. El clavito, vamos, Londra, con todo. Alondra, la loba número... Bueno, ¿qué número es la Alondra? La Alondra. No, es que Alondra. Londra no es loba. ¿Qué número son de las lobas vos? Yo era el número 3, va, pero dicen que como ya no está llegando la loba número 2, pero a mí me gusta respetar, va. La loba número 2 es mi niña, es el David de Morazán, ¿verdad? Pero ella es la número 2, yo soy la número 3. A mí me colocó la loba número 3 un señor que era moreno, pero no me acuerdo, va. Pero a mí me puso la loba número 3 porque hice el paso así, va, para abajo. ¿Cómo? Para Enseñalo, mostrarlo, quiero ver cuál paso es. ¿Cuál es la número 1? ¿Y la loba número 1 quién es? La número 1 es Jairito. Jairo. Jairo es la David es el 2. No, David es el 2. Jairo es el número 1. David es el número 2. Y la Alondra, o sea, yo soy la número 3. Estamos contadas. Somos 3 lobas. De ahí sigue la Katie. La Katie es la diva de Morazán. ¿Qué es diva? Ella es la diva. de Morazán. Ella es la número 1, pero es diva. No, ella es la diva. Ah, es la diva. Y está Ella no es la loba. Alexa, la diva de San Salvador, bello. Ah, Yo la la vemos Alexa. como 7, Ajá, es cierto. pero no me acuerdo de las otras demás. Ahí estamos. ¡Fuego y cápsula! Y miren, allá tenemos a Vanesita, la vamos a ir a enfocarla cerca. No, hombre, se les apagó el juego. Aquí está muy cerca el fuego, pero no quiero echarle más porque pueden quemar. Ahí la hormiga atómica, qué lindo. Ah, ya anda, ve. Joselito, allá está, ¿verdad? Allá está, ¿ves? Como que búho, ¿cómo se llama?
Ya la cachucha ahí. ¿Dónde chino? ¿Cuánto fue chino? ¿La está haciendo así normal? No, hombre, qué malas grabaciones. Producciones youtuber salvadoreña. Bueno, yo oí que habló ella allí, entonces, por eso digo. Pues y estos bailarines no quieren bailar ahora. Pues ahí tenemos al dulcero, miren. No quiere bailar. Ahí estamos. Está decanado. Que quiere traer las patas a uno. Joselito por allá arriba estaba. Ya voy a molestarlo a ver por qué no quiere bailar. Hermana, era a la izquierda. ¿Cómo? Era a la izquierda, hermana. Ya, te lo voy a entender yo. Hermana, a la izquierda. ¡Hola! Aquí andamos. Ahí tenemos a la loba número 3. Hermana. Hola, hermano. El chino Nelson. Chino Nelson, ahí te están hablando. Sí, estamos ahí con la hermana ahí. Sí, con todo aquí. Jodiendo. ¿Todo lo poder, pa? Sí, con todo. Mira, y vamos a dormir en el mismo cuarto, pero... Ay, Pero... Cosa aparte. ¡Ay, ay! Más le vale decirle loba. Más le vale decirle. ¿Quién dijo miedo cuando no hay miedo? Ahí está el Basil. Vamos a ir aquí donde los enamorados. Miren cómo están aquí, bien acaramelados. Ella se llama Marisol. Hace apenas como unos dos meses quizás ha llegado a la Plaza Libertad a bailar y ya se hizo famosa. ¿Cuánto tiempo tiene de bailar en Plaza Libertad? ¿Ah? Joel. Voltéenos a ver, pues. ¿Ah? Voltéenos a ver. Joel, vamos. Cuando se casó Joel, llegó usted ahí. Ey. En un principio se decía que usted era es novia de Joel, pero después ya se desmintió por completo eso. Amigos nada más, Joselito. Amigo. Solo amigos. Con derecho. ¡Wow! Amigos con derecho. No, Joselito tiene algo especial muy lejos de aquí, ¿va? Solo amigos. Dice que tiene algo muy especial en Colombia. No tiene nada que ver con ella. Mándale un saludo a la colombiana. Joselito. ¿A qué? A la colombiana, mándale un saludo. ¿Cómo se llama? A la colombiana. Raquel. Háblale de uno que te no oye. ¿Cómo no? No, a la colombiana, León. Saludos. A la que tiene en Colombia usted. Saludos. Bendiciones, que Diosito lindo me la bendiga. Pues te abrazo, pues aquí estamos, pues.
acá en la Costa del Sol, pues disfrutando de esta rica noche, pues, y pasando pues un rato agradable, lleno de muchos alegría. Pues acá estamos con todos nuestros compañeros de youtubers, gracias a Dios por ellos, es que te ha dado este evento, y aquí estamos pues disfrutando esta rica noche, pues pasándola un rato ameno, llena de alegría y de mucha felicidad. Así que saludos cordiales y muchas bendiciones para usted. Un fuerte abrazo de parte de tu amigo El Gordo Sabrosón. Gracias. El Gordo Sabrosón. Ahí está. Y usted nos va a despedir de la audiencia de Daniel Flores, canal de Daniel Flores. Le mando muchos saludos. Un abrazo. Para todos los que ven este canal. Que venimos a pasear, gracias. A los que ven este canal en todo el planeta. Sí, todos los canales. Gracias. Bueno, ahí estamos con Joselito y su amiga Marisol. Aquí todos somos amigos. Aquí bueno, también hay parejas, por ejemplo ahí está una, Diviértete y la Caprichosa. Es la única pareja que creo que andamos aquí. De ahí todos solo somos amigos. Bueno amigos, son las 12 de la noche exactamente aquí en Playa Costa del Sol, El Salvador. Nos vamos a quedar hasta acá. Gracias a quienes van a ver este video. Les deseamos muchos éxitos y muchas bendiciones del Todopoderoso. Bendiciones.